vahel tuleb üldo ja me loeb jälle värava! Ka siin Maidara viib Infoneti 1-0 juhtima. Jõuab. Kaks Paide meest vastas. Hästi mängib Sillamäe pall. Kassi Aidara! Teeb nullist ühe. Ja läheb ikka meile palle maha ja Kassi Aidara läheb 2-1. Oma teise vä. Lendab vastu Tallinna Kalevi kaitseid. Vasitšev. Vasitšev ja... Ja... Ja ongi kaks kastis vaiku liikumas nii pall mängus ja üle ja Ratnikov, Aidara ja löök ja... 4-0 on tõsi asi, kas siin ma ei taga. 10 põhis, 5 vahetusest. Lipin, pain sisse läheb ja sa tohtlikult ja värva! Ja eksib selles olukorras Kreger välja tulek. Sander Volodinil oli see hooaeg esimene värav, aga Volodin on uuesti palliga ja lõiga oma teise...